Entérate que el Gobierno Nacional, en conjunto con autoridades regionales, actúa con rapidez y compromiso ante la emergencia provocada por las intensas lluvias en el estado Trujillo. Equipos de protección civil y bomberos se mantienen desplegados, brindando atención a las comunidades afectadas, especialmente en los municipios Boconó, San Rafael de Carvajal y Valera. Además, más de 20 familias recibirán viviendas dignas gracias al respaldo del Ministerio para Hábitat y Vivienda. Con solidaridad y trabajo conjunto se garantiza el apoyo necesario a través de quienes más lo necesitan.